How to stop a Brazilian from scoring a goal. Oh my God, how am I going to stop this guy? This guy bangs goals for days, man. What am I going to do? Wait, hold on a minute. I can do this. Hey. That's my tune. Cuidado, tubarão vai te pegar. Tubarão, te amo, falcão, te amo, Erika. Apaixona não, porque aqui é só tubarão. Enquanto tu tá apaixonado. Go on! Hey, go! Go on! Go! Ah!